ada tumbuh tanyo dalam hani, laiko mungkin kasih kabasan di jamin hati kain kasaragi tapi den disua baurai jotangi gama jo ayam atau tauran rusuh hati den kasih kok pacaran dan tampu ajo jalan carito di ujung kisah kolai manuai sana nandeng takuikan rang tua adi mana ruah bate kau cinta denai usah ditanya yo hanya surang den harus jual di ujung jalan cintonan mana gama jo ayam atau tauran rusuh hati den kasih aku pacaran dan tampu ajo jalan carito di ujung kisah kolai manuai sana nang bale jo lapi ame nan takuikan rang tua adi mana ruah bate kau cinta ditanya yo hanya dia surang den harus jual di ujung jalan cintonan mana den harus jual di ujung jalan cintonan mana itu pada